жылдам хабарнама шұғыл дерек Қайрат Нұрташ және де Гүлзира Айдарбекова менен арасында болған қатынасқа халықтың сөзін емесі. Ассалауму алейкум, Армақазақ. Егер ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаттар және де бір ғана лайк түймелерін басып видеороликімізді соңына дейін қараңыз. Ал онда біз бастадық. Туған күнде осы тосын сый Гүлзира Айдарбекова әрекеті талпаға түсті. Гүлзира Айдарбекова Қайрат Нұртастың туған күніне тосын сый жасады. Десе де олар туралы хабар екіге бөлінді. Ол хабарларда былай келтірілген. Гүлзира Айдарбекова туған күнінің видеосын әлеуметтік желіге жариялаған. Видеода үйде келген Қайрат Нұртас әртүрлі кейіптегілер күтіп алған. Ол үйге кіріп келгенде түрлі адамдар оны күтіп алады, және де олар қоршақтар киімін киіп алған. Қара нәсілдісі де ішінде бар. Сол кезде Гүлзира Айдарбекова былайша үн қатты. Тұла бойы тұңғышымды 9 ай 9 күн көтеріп, ғышым бала босанған екенмін, деді Қайраттың анасы. Бізді тамашалауда жалғастырыңыз, және ең соңғы жаңалықтарды тек қана біздің каналымызда алғашқылар қатарында біле аласыздар.